Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс. Уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Тӕссаг низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц республикӕйы сси 4337. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзысты. Кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ медицинон колледжы, академийы ӕмӕ иннӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ се вӕрӕн бахастой пандемийӕйы ныхмӕ тохы. Коронавирусы рӕстӕг лӕггад кодтой ӕххуысцух адӕмӕн. Абон Ирыстоны ирон чиныг, ирон газет куы нал уа, уӕд Ирыстоныл стыр гуыдыр сывӕр. Социалон литературӕйы хъомыс коронавирусы низ кӕй апарахат, уый тыххӕй литературӕ ӕмбырд кӕнынц августы кӕронмӕ. Фысджытӕн сӕ бон у ӕрмӕджытӕ рауагъдад Ирмӕ рагагъоммӕ ӕрбарвитын. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 221 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 197 адӕймаджы. Референс-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 18 адӕймаджы. Цыппӕрдӕсӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис аст сывӕллоны ӕмӕ иу карджын адӕймаг. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой фондз сывӕллонмӕ ӕмӕ иу карджын адӕймагмӕ. Хуссар Ирыстоны иу суткӕмӕ коронавирус рабӕрӕг дыууӕ адӕймагмӕ. Сӕ иу медицинон кусӕг, дыккаг та ӕрӕджы сыздӕхт Уӕрӕсейӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Гаглойты Аннӕ. Иу суткӕмӕ лабораторийы сарӕзтой 32 иртӕсты. Карантины хыгъды ныртӕккӕ сты 145-ӕй. Ӕдӕппӕтӕй Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй фӕрынчын стай фараст адӕймаджы. Тестытӕ радтой 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Эпидемийы тӕккӕ карздӕр рӕстӕг Уӕрӕсейы регионты фӕци. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ коронавирусы инфекци мынӕг кӕнын райдыдта. Уый тыххӕй фехъусын кодтой экономикон иртӕстыты статистикӕйы специалисттӕ. Уыимӕ зӕгъынц, уавӕр алы субъекты дӕр у алыхуызон. Ковиды тых кӕй фӕсаст, уый бӕрӕг у Магаданы, Мӕскуыйы, Брянскы ӕмӕ Курскы облӕсты, Дагестан, Хъалмыхъ ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы дӕр. Калининграды, Архангельскы, Астраханы, Башкири, Буряти, Чуваши, Хакаси ӕмӕ Краснодары крайы уавӕр нырма у зӕрдӕхсаинаг. Коронавирусы рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны ӕххуысцух адӕмӕн чи лӕггад кодта, уыцы бархионтӕн раарфӕ кодтой. Парти Иугонд Уӕрӕсейы бархионты центры 19 минӕвары схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Уыдон сты медицинон колледжы, медицинон академийы ӕмӕ иннӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ӕххуысцух адӕмӕн ластой хостӕ ӕмӕ хойраг. Дыууын ӕхсӕзӕм мартъийӕ нырмӕ сӕххӕст кодтой 600 курдиатӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хосты Марат хӕххон металлургон институты арӕзтадон факультеты ӕртыккӕгӕм курсы студент у. Коронавирусы низ цыппар мӕй размӕ нӕ республикӕйы парахат кӕнын куы райдыдта, уӕд бацыд бархионӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Ацы хъусынгӕнинаг та базыдта йе мбӕлттӕй. Мӕ сраздӕр бацыдтӕн ӕмӕ загътон, мӕнӕн мӕ бон у, мӕн фӕнды, цӕмӕй ххуыс кӕнон ӕз нӕ республикӕйы адӕмӕн. Цӕмӕн загътон, ӕз афтӕ, уый тыххӕй мӕ ӕз ӕмбарын, что мӕ республикӕйӕн амӕй хуыздӕр фадат мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уыдзӕни, ӕмӕ нӕ хистӕртӕн ӕмӕ нӕ зӕронд адӕмӕн ерне хуыздӕр мӕ бон нӕ уыдзӕни баххуыс кӕнын. Бирӕ хатт-иу уыди, мӕ нӕм ӕрбадзырдтой зӕронд адӕмӕй нын загътой, уый мын балхӕнут, кӕнут мын хостӕ балхӕнут, кӕнут мын поликлиникӕйы зӕртӕ хъӕуы рахӕссын. Мӕ мах азыстӕм бригадӕтӕ нын уыди, мӕ иу адих стӕм, чи уырдӕм азди, чи ардӕм, ме сын сӕр бахастам. Ӕххуыс кодтой куыд гуманитарон, афтӕ социалон ӕгъдауӕй дӕр. Алы кары адӕмӕн ӕрвылбон ластой алыхуызон хойрӕгтӕ. Алчидӕр сӕ йӕ хӕсыл банымадта ӕххуысцух адӕмӕн балӕггад кӕнын. Абон парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ раззагдӕр бархионты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Бескорыстно, безвозмездно. Ӕнӕзивӕгӕй алы бон дӕр лӕггад кодтой нӕ республикӕйы ӕххуысцух адӕмӕн. Ацы хъуыддаг у ирд ӕвдисӕн ӕрыгон адӕймагӕн. Бузныджы аккаг сты иууылдӕр нӕ чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ, ахӕм хорз хъуыддаджы кӕй архайдтой, уый тыххӕй. Зын уавӕры фӕстӕ дӕр нӕ фӕлӕууыдысты. Мах та сӕ стӕм бузныг ӕмӕ сӕ фарсмӕ уыдзыстӕм. Ӕдӕппӕтӕй 60 бархионы бӕрц ӕрыгон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ алы бон дӕр се нӕниздзинадыл нӕ ауӕрдгӕйӕ ӕххуысцух адӕмӕн лӕггад кодтой, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Ирыстонӕн ис аккаг кӕстӕртӕ. Айларты Емеля, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Россети Цӕгат Кавказы кусджытӕ эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ цӕттӕ кӕнынц электрон хызӕгтӕ зымӕгмӕ. 2012 азы цалцӕггӕнӕн программӕйӕн рахай кодтой 2 миллиарды ӕмӕ 300 мин сомы. Афӕдзырдӕгмӕ специалисттӕ баххӕст кодтой куыстыты 5%. Ныридӕгӕн базылдысты электрон тыхы телты 2000 километрӕй фылдӕрмӕ. Ӕркастысты дыууын стыр трансформаторы ӕмӕ 1700 дӕлстанцӕйы уавӕрмӕ. Уый руаджы электрон хызӕгты куысты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, телты алыварс афойнадыл бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕй сыгъдӕг кӕнын у ӕппӕты ахсджиагдӕр. Уый руаджы электрон системӕ кусдзӕн ӕнӕкъуылымпытӕй. Уӕлдӕфон электрон тыхдӕттӕг линиты куыст афтӕмӕй ӕдасдӕр у. Уыимӕ ма хъӕдты ӕмӕ цӕрӕнбынӕтты зынгсирвӕзтытӕй къаддӕр тӕссаг у. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц афӕдзы дӕргъы. Фӕлӕ сӕ фылдӕр хай конд фӕцӕуы уалдзыгон ӕмӕ сӕрдыгон рӕстӕг. Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон продукцийы кондад фароны бӕрӕггонд ӕмгъуыдимӕ абаргӕйӕ 15 ӕмӕ 15 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 60 хай проценты фӕфылдӕр. Рауад 4 миллиард ӕмӕ 600 милуан сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Кавказы федералон зылды паддзахадон статистикӕйы службӕ. Специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ӕппӕт хӕдзарӕдты стурвосы нымӕц майы кӕронмӕ уыд 94 мин сӕрӕй фылдӕр. Уый та фаронимӕ абаргӕ у фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ 60 хай проценты фылдӕр. Зынгӕ фӕфылдӕр хъӕууонхӕдзарадон продукци уӕй кӕныны бӕрц дӕр. Фыццӕгӕм июнмӕ зӕхкусджытӕ хор ӕмӕ халсартӕ байтыдтой 71 мин гектарӕй фылдӕр, картоф 4 гектарӕй фылдӕр, халсартӕ 2 мин гектармӕ ввахс. Халсартӕ фаронимӕ абаргӕйӕ байтыдтой авд ӕнӕхъӕн ӕмӕ иу хай проценты фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны ацӕргӕ адӕм сӕхи ахуыр кӕнынц ног дӕсныйӕдтыл. Нӕ республикӕйы национ проекты фӕлгӕты ӕххӕстгонд цӕуы сӕрмагонд программӕ «Хистӕр фӕлтӕр». Ӕмгуыстады бадзырдты фыст ӕрцыд уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Йӕ фӕлгӕты пенсимӕ рацӕуыны агъоммӕйы кары адӕмӕн сӕ бон у сӕ дӕсныйад аивынӕн сӕрмагонд ахуырадон курсыты ацӕуын. Ацы хатт практикон фӕлварӕнтӕ цӕуынц Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы, уыимӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕпрофилон техникумы ӕмӕ Елхоты колледжы. Сӕрмагонд фӕлварӕнты фӕстӕ ацӕргӕ адӕм райсынц дӕсныйад ӕвдисӕндартӕ. Ахуыртӕ дзуапп дӕттынц WorldSkills-ы ӕппӕтадӕмон профессионалон стандарттӕн. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм уӕлӕмхасӕн ахуырад ӕмӕ йӕ фӕстӕ ног куысты бынаты ссарыны ахуыртӕ цӕуынц национ проект «Демография-йы фӕлгӕты цы программӕ ӕххӕст кӕнынц, уый руаджы. Ног зонындзинӕдтӕ райсынмӕ чи тырны, уыдонӕн фадат ис проекты официалон сайтмӕ бацӕуын ӕмӕ уым регистраци скӕнын. Уый фӕстӕ та ахуыртӕм ӕрбацӕуын. Дӕсӕм июлы хъӕугӕ социалон литературӕ ӕмбырд кӕнын райдыдтой 2021 азмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнын Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитетӕй. Коронавирусы низ кӕй апарахат, уый тыххӕй литературӕ ӕмбырд кӕнынц 10 июлӕй 30 августы онг. Фысджытӕн сӕ бон у сӕ ӕрмӕджытӕ рагагъоммӕ ӕрбарвитын рауагъдад Ирмӕ. Рауагъдады ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй радзурдзӕн Айларты Емелия. Мингай чингуытӕ, сӕдӕгай автортӕ. Иудзырдӕй рауагъдады куыст цымыдисаг у. Фарон сбӕрӕг кодта йӕ 95 азы юбилей. Цы куырыхон адӕм дзы архайы, уыдон сӕ куыстӕй сты разы. Тъехты Тамерлан ацы куысты сӕргъы лӕууы дыккаг аз. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ къухы бирӕ бафтыд, фӕлӕ фыссӕгӕн йӕ фӕндаг ӕнцон нӕу. Куыстон Цӕрукъаты Алыксандры чиныгыл, кӕмӕй загътон, уый рухс федта, ӕртӕ бӕстон дӕр кусын Къоста нывгӕнӕг цы чиныгӕй загътон, ууыл, стӕй ма нӕм ис ноджыдӕр иу проект, уый та хуыйны серия, значит, рукопожатие, зӕгъгӕ, хуыйны уыцы серитӕ, ӕмӕ уым та уыдзӕнис иумӕйаг ӕмбырдгонд нырыккон стъарапойлаг поэттӕ ӕмӕ нырыккон ирыстойнаг поэттӕ. уыдонӕн иумӕйаг ӕмбырдгонд аразыныл архайӕм. Бакусы сыл бӕрцӕй гыццыл, фӕлӕ чиныгыл иузӕрдион коллектив сты 35 адӕймаджы. Сӕ куыст райдайынц райсомы 9 сахатӕй. Коронавирусы низ кӕй апарахат, уый тыххӕй фылдӕр кусынц хӕдзӕртты. Чиныгӕн алы бон дӕр лӕггад кӕнын хъӕуы, зӕгъынц кусджытӕ. Ныридӕгӕн рауагътой къорд чиныджы. Дыууӕ чиныджы Хетӕгкат Къостайы сфӕлдыстадимӕ баст чингуытӕ, ома йӕ юбилей ахицӕн фарон, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй, фӕлӕ уый ӕппындӕр ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ нӕ классикы зонды ныхӕстӕ зонын нӕ хъӕуы ӕмӕ сӕ дарддӕр йӕ чингуытӕ уадзын нӕ хъӕуы. Гъемӕ махмӕ фӕзындис чиныг Ирбӕсты фидиуӕг, зӕгъгӕ, ӕрӕджы рухс федта. Уый у цымыдисаг, цӕмӕй уыцы чиныг. Афтӕ дзы Къостайы сфӕлдыстад хицӕн хӕйттӕм гӕсгӕ ӕвзӕрст цӕуы. Къоста поэт, Къоста прозаик, Къоста нывгӕнӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дзы куыд йӕ хуыздӕр уацмыстӕ лӕвӕрд цӕуынц, афтӕ лӕвӕрд цӕуынц ахуыргӕндты уацтӕ дӕр иу кӕнӕ иннӕ темӕйыл. Ахӕм хуызы чиныг ис. Ис ма рацыди ма песни и романсы на стихи Коста Хитагурова. Уый дӕр йӕ номмӕ гӕсгӕ ӕмбӕрстгонд у, цӕй тыххӕй у чиныг, уый. Бирӕ композитортӕ ныффыстой йӕ уацмыстӕм гӕсгӕ музыкӕ. Бирӕ зындгонд зарӕггӕнджытӕ зарыдысты уыцы зарджытӕ ӕмӕ уыдӕтты тыххӕй фенӕн ис, уыцы чиныджы бакӕсӕн ис. Рауагъдад сӕхи хъаруйӕ кусы, йӕ директор Тауаситы Хъазыбег ӕппынӕдзух архайы чингуыты нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл. Сӕйрагдӕр у чиныгкӕсӕджы ссарын, зӕгъы Хъазыбег. Уый тыххӕй социалон хызӕгты сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтӕ дӕр апарахат кӕнынц. Фӕзынд сын сӕхи сайт дӕр. Чиныгкӕсӕгӕн йӕ фӕрцы у ссарын алыхуызон литературӕ, суанг сывӕллӕттӕн дӕр. Хотел бы здесь Архайӕм нӕхи сӕрмагонд сайтыл дӕр. Ныртӕккӕ дзы ис ӕрмӕстдӕр аннотаци. Фӕлӕ фидӕны электрон хуызы дӕр чингуытӕ уыдзӕн кӕсӕн. Уымӕй уӕлдай ма алы социалон хызӕгты мыхуыр кӕнӕм нӕ чингуытӕ. Уым дӕр сӕ ис бакӕсӕн. Бакуыстой ма ног журналыл «Книжный формат», зӕгъгӕ. Ацы аз коронавирусы аххосӕй рацыд фыццаг хатт. Фидӕны фӕнд кӕнынц, цӕмӕй афӕдз цӕуа цыппар хатты. Журнал планируется ежеквартально. Фӕнды нӕ афӕдз цыппар хатты уадзын нӕ журнал. Мӕ зӕрдӕ дарын, адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг кӕй ссардзӕн, уый. Фыццаджыдӕр сфӕлдыстадон чиныгыл ӕнувыд чи у, уыцы адӕмы зӕрдӕтӕм. Мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты нын куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй рауагъдадӕн ис стыр фидӕн. Абон Ирыстоны ирон чиныг, ирон газет куы нал уа, уӕд Ирыстоныл стыр гуыдыр сывӕр. Уымӕн ӕмӕ иронау кӕсӕг, иронау фыссӕг куы нал уа, уӕд нӕ адӕмыхаттӕн йӕ кӕрон дӕр хӕццӕ уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ чиныг, чиныджы рауагъдад, газетты рауагъдад у тынг ахсджиаг. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг уымӕ йӕ цӕст тынг кӕй дары, сӕрмагонд программӕ кӕй скодта ирон культурӕ ӕмӕ ӕвзаг райрӕзынӕн, уый дӕр стыр хъуыддаг у. Ир нӕ республикӕйы у иунӕг паддзахадон рауагъдад, ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы та ӕппӕтӕй зӕронддӕр. Ам мадӕлон, стӕй уырыссаг ӕвзагыл мыхуыр кӕнынц чингуытӕ, архайынц национ литературӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ фылдӕр кӕныныл. Фӕзынд сын, сӕ чингуытӕ кӕм уӕй кӕной, ахӕм бынат дӕр. Айларты Емеля, Хъӕбӕлоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕндӕр хабӕрттӕм. Полицейӕгтӕ Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой профилактикон мадзӕлттӕ велосипедтӕ ӕмӕ коляскӕты давды цауты фӕдыл. Барадхъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ патрулон службӕйы кусджытӕ кӕнынц ӕмбарынгӕнӕн куыст ӕмӕ адӕмӕн уарынц сӕрмагонд сыфтӕ. Инспекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, велосипедтӕ адавынц, сӕ хицӕуттӕ сӕ ӕвӕгӕсӕгӕй куы ныууадзынц, уӕд. Цӕмӕй дыцалхон транспорт ма скъӕрой, уый тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд хъахъхъӕнӕн кусӕнгарзӕй пайда кӕнын. Велосипедтӕ знаггадгӕнджытӕ арӕхдӕр адавынц хӕдзӕртты кӕртытӕй, базарадон центртӕ ӕмӕ парктӕй. Цӕгат Ирыстоны полицӕйы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц цӕстфӕлдахӕн митимӕ баст цау. Барадхъахъхъӕнджытӕм Дзӕуджыхъӕуы ӕххуысагур фӕсидт 36-аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Сылгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг. Йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Куыд ын бамбарын кодта, афтӕмӕй йӕ банчы хыгъдӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕфынц. Сӕ бахъахъхъӕнынмӕ банчы мӕнгкусӕг сылгоймагӕй ӕрдомдта йӕ картӕйы номыртӕ. Сылгоймаг ӕппӕт домӕнтӕ дӕр баххӕст кодта, афтӕмӕй йӕ картӕйы фӕхъуыд 40 000 сомы бӕрц. Ныртӕккӕ ацы цауы фӕдыл цӕуынц сгарӕн-агурӕн мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, цӕстфӕлдахджыты сайӕн митӕй сӕхи хъахъхъӕной, хи тыххӕй информаци ӕнӕзонгӕ адӕмӕн ма хъусын кӕной. Искусство натюрморта, зӕгъгӕ, равдыст абон байгом нӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы. Аивадуарзджыты размӕ рахастой 165 куысты. Архайынц дзы 62 нывгӕнӕджы. Се сфӕлдыстады равдыстой ӕрдзы рӕсугъддзинад ӕмӕ дидинджыты алӕмӕты нывӕфтыдтӕ. Равдыст ахӕсдзӕн 5 августы онг. Экспозици феныны фадат ис алкӕмӕн дӕр. Ис бирӕ куыстытӕ. Хорз куыстытӕ, ӕрдзы, дӕргъты, ну, ӕрдзы нывтӕ ӕмӕ нӕ нывгӕнджыты къух лӕмӕгъдӕр нӕ фӕци. Кӕд ныртӕккӕ ахӕм зын уавӕрты цӕрынц адӕм, уӕддӕр. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Столтовел, стаун зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.